hijau calon minuto. Kok denai batan nampak di kurungi tiada dalam kandang namun hoban lagi naik baik udah di dalam tangan orang di kijona denai di kijona adenda anamu hado di kijonya jumo baru. Banda den kaladong batan nam lado sadape denai mamandang lagi bara sorang nan puyo beilah kelo bakelo tatung beri simpang tigore ulah kijau mangijo tak kijau calon minuto di kijau denai di kijau kijau mangijo tak kijau calon minuto. Kok denai